Etikhatsini tekucakeka, etikhatsini tekweswela, kumele livi laNkulunkulu silitsatse serious, ngoba livi laNkulunkulu liyimphendvulo futsi linemphendvulo yato tonkhe tikhatsi. Kunelivi encwadzini yeTaga lelitsi, umuntfu loyingcweti emsebentini wakhe uyawuma embi kwemakhosi, bese-ke kakhulu lengifuna sikucaphele litsi, loyo muntu loyo lowenta tintfo ngelicophelo lelisetulu angeke aweswele umsebenti. Kwangatsi uNkulunkulu ngaloko lokuncane lokwentako, noma wentela umuntfu munye noma wentela bantfu labanengi, kungabe kusekhaya, kungabe kusemsebentini, kungabe kusemangweni, yenta wentisise, ngoba lokho kutawukhonekitha kulamanye amatfuba emsebenti. Sinkwa sakavuka udle sisithola encwadzini yaJohane sahluko 7 verse 16. Jesu wabaphendvula watsi, loku lengikufundzisako akusiyo imfundziso yami, kodvwa yalongitfumile. Ngike ngasho ngikhuluma ngesihloko sentfobeko, kutitfoba. Ngathi kutitfoba kufana nelwandle, ngoba lwandle luphasi bese imifula yonke icitsela khona. Kutitfoba kuliposi lapho uNkulunkulu afaka khona lokuhle lokuta kuwe wena lokholwako. Ngicela ke sibuke la kuJohane kutsi kutitfoba kubonakala ngani makukuwe. Naku lokubili. Kwekucala, ubonakala ngekutsatsa utsandze lokuthandwa nguNkulunkulu ukwente kube kwakho. Jesu lobekagcwele inhlakanipho, agcwele lwati lonke, sibona indlela yakhe yekutitfoba, utsi loku lakufundzisako akusiyo imfundziso yakhe. Akasho kutsi ukufundzisa ngoba wembulelwe, kepha utsi ukope kuBabe. Lamavi lawakhulumako utsi ukhuluma emavi aBabe. Lokhu kusho kutsi ekukhulumeni asigcini nje ngalokuthandwa ngitsi masibonakalisa kutitfoba. Asigcini ngalokufunwa ngitsi ngisho sikhuluma, noma ngabe uyeva kutsi ngazuthi uyaluza ngalokungabeki kahle, kepha solang kuluza kwakho kukuthi ukhuluma intsandvo yaNkulunkulu, kutitfoba lokho. Bese kwesibili, kutitfoba kubonakala ngekuthandaza. Umthandazo umila engadzeni yentfobeko. Umthandazo usho kutsi, Nkhosi, ngicela lusito kuwe. Kepha kutiphakamisa kuvuka utsi ngitawukwenta njengayitolo, njengaSamsoni lobesetayele kutsi tintfo utenta kanjani. Ngalelilanga athi utawuvuka ente njengayitolo, livi leNkhosi litsi bekangati kutsi tinwele setisukile. Emandla aNkulunkulu ekutsi ungenta tintfo tenteke ayesuka kuwe uma ungenayo intfobeko. Intfobeko uyibonakalisa ngani? Ngekutsi kuko konke ucele kuNkulunkulu, ukhuleke kuNkulunkulu. Noma ngabe sewuyati kutsi tintfo tikuphi, tintfo tentiwa njani, kepha kukhuleka kusho intfobeko. Kukhuleka kusho kutsi, Lord, I am helpless without you. Kukhuleka kusho kutsi ngite lokutangisita ngikhone kwenta lutfo lamuhla ngaphandle kwakho, Nkhosi. Uma ukhuluma intsandvo yaNkulunkulu, uma ukhuleka, wenta ingadze ivundze, ingadze yentfobeko, la uNkulunkulu amilisa khona lokuhle. Kube ungazusho kutsi impela lokuhle nemusa kuyangilandzela. Amen.